Raja, ijok lé raja, sedangkan raja nyan péng korupsi. Nah, meunyoe péng korupsi, péng umum. Meunyoe taneuk pulang, hana tatuho pulang lé, nyan itamong dalam malun dha'i. Nah, nyan harus tasedekahkan kepada tempat-tempat umum. Hanjeuet cok keudroe, walaupun huköm saban lagée huköm luqtah, tapi teutap hanjeuet cok keudroe. Meunyoe tarumpok barang bak jalan ideh na huköm teuteuntu, teumasok jeuet tamallok keudroe, jeuet tamiliki, tapi meunyoe harta sultan nyoe hanjeuet. Keucuali memang geutanyoe ureuëng fakir. Tanyoe ureuëng fakir, hana geubi péng lé sultan. Ijok teuk péng rot nan, ata gob ijok, ka keuh jeuet teurimong. Nah, karena adak tajok pulang pih geuyue keumbalikan keupada ureuëng fakir miskin. Lagée ureuëng seumeubeuet, hana geujok-jok sapeue lé sultan. Ha? Sigoe-goe na teuk geujok. Ka keuh jeuet teurimong. Karena tanyoe nyoe meurupakan ureuëng fakir. Atau geujok keu pesantren, hana bantuan laén keu pesantren. Teumpat umum sih hana peue. Meuharta hareuem mantong bunoe, ya jok untuk dibangun teumpat umum, hukumnya boleh.